ถ้าดูจุดยืนของทางผู้นำยูเครนรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายๆคนนะครับรวมถึงอุปทูตของยูเครนประจำประเทศไทยก็คงจะย้ำชัดถึงจุดยืนของตัวเองได้โดยเฉพาะการเข้าร่วมกับองค์การเนโตอันนี้ยังเป็นจุดยืนชัดเจนว่ายังไงยูเครนก็มีสิทธิ์ในการเลือกเส้นทางของตัวเองโดยที่ไม่มีใครสามารถเข้ามาบังคับหรือว่าบงการยูเครนได้ครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันครับ Neither Ukraine nor NATO is a threat for peace in Europe. Many countries joined NATO, including our neighbors. They joined NATO because they just saw it as a protection of their independence, of their territories. And we actually share this approach. And now, just what is happening now, the aggression that is happening now, it proves that our approach was right. The Euro-Atlantic and European integration course is enshrined into the constitution of Ukraine. It is our choice. We have to make choice ourselves whether we need to join any bloc or not. And no one has the right to dictate us. Is there any possibility to use the diplomatic path to de-escalate the tension between Ukraine and Russia? I think there is. But first, Russian authorities should remove their forces from the territory of Ukraine and come back to the negotiation table. We hope that by pressure of the international community, it will happen. And we will avoid further losses in population, further destruction of infrastructure, etc. ขณะที่ทางยูเครนยืนยันถึงสิทธิ์ที่จะเลือกเพื่อที่จะเข้าเป็นสมาชิกนาโตจุดยืนตรงนี้แตกต่างจากรัสเซียอย่างชัดเจนนะคะเพราะว่าการเข้าเป็นสมาชิกนาโตนี่ก็คือเงื่อนไขสำคัญที่รัสเซียยืนยันมาตลอดว่าไม่ต้องการให้ยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของนาโตค่ะและดิฉันสอบถามเรื่องนี้จากเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยด้วยค่ะ There were 5 waves of enlargement of NATO despite the ending of the Cold War. So what is the reason? This is a key question for us and maybe for many smart experts. What was and what is the reason of such kind of policy to approach NATO infrastructure much more closer to the Russian boundaries? Maybe the simple answer could be like this: containment of Russia to create troubles for the development of the Russian Federation. Maybe some politicians, and they expressed many times openly their approach, maybe they want that Russia would not exist anymore. That would be the best results for them. But it's impossible. Russia always has very peaceful foreign policy. And we were, are, and will be ready to have diplomatic contacts with anyone. We feel a lot of threats from NATO to the Russian Federation because infrastructure, military infrastructure is now close to our borders. Many troops deployed in many European countries. If you talk about Germany, for example, more than 100,000 American troops staying permanently in Germany. อีกด้านหนึ่งก็อาจจะเกิดคำถามนะคะคุณพงษ์สถัดว่าแล้วจุดยืนของกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปต่อปัญหาในยูเครนคืออะไรเมื่อเช้านี้ทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ได้โพสต์ข้อความทางทวิตเตอร์นะคะบอกว่ามีสัญญาณในเชิงบวกจากประธานาธิบดีมาครงแห่งฝรั่งเศสบอกว่าฝรั่งเศสจะค่อยๆนำกองกำลังเข้าไปช่วยแต่ก็คงจะต้องติดตามนะคะว่าแล้วฝรั่งเศสเตรียมที่จะขยับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนฝรั่งเศสนี่เป็นหนึ่งในประเทศผู้ก่อตั้งนาโต้นะคะ เพราะฉะนั้นจุดยืนของฝรั่งเศสก็มีความสำคัญอย่างมากต่อยูเครนในช่วงเวลานี้
ดิฉันได้สอบถามเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะคะเอกอัครราชทูตตีแยรูมาตูถึงจุดยืนเรื่องที่ยูเครนต้องการจะเข้าเป็นสมาชิกนาโตและแนวทางของฝรั่งเศสต่อยูเครนค่ะ This is not the question at stake now. I mean, it's not on the agenda. As far as France is concerned, clearly this is a global crisis. The war is in Europe. And you know, let me tell you something. I want to clearly state that the use by Russia of the term peacekeeping is a perversion. So we have to focus on what's happening now, and Russia has been trying to use all arguments, including this so-called adhesion of Ukraine to NATO, to explain the invasion. So once again, this is not the question at stake at the moment. ช่วงเวลานี้จุดยืนของ EU ก็มีความสำคัญนะคะได้เห็นการประชุมฉุกเฉินกันเมื่อวานนี้นะคะคุณพงษ์สถัตน์เพื่อที่จะยกระดับมาตรการคว่ำบาตรแล้วก็ประกาศมาตรการคว่ำบาตรที่ลงรายละเอียดแล้วก็ใช้ยาแรงมากขึ้นเพื่อที่จะกดดันทางรัสเซียแต่ก็อาจจะเกิดคำถามนะคะว่าพลังของการคว่ำบาตรของเยอรมนีจะส่งผลมากน้อยขนาดไหนต่อการตัดสินใจของรัสเซียนะคะโดยเฉพาะถ้าไปดูความสัมพันธ์ระหว่างเยอรมนีและรัสเซียก็จะเห็นความสัมพันธ์ที่จริงกระเตื้องขึ้นมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นหลังจากยุคสงครามโลกครั้งที่2พึ่งพากันอย่างมากค่ะในเชิงเศรษฐกิจและโครงการ Nord Stream 2 ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีก็ระบุว่าไม่ได้ระบุถึงเรื่องนี้แต่ในที่สุดก็ต้องประกาศล้มเลิกโครงการไปนะคะเพราะว่าต้องการที่จะแสดงจุดยืนต่อต้านกองกำลังของรัสเซียและดิฉันได้สอบถามเรื่องนี้จากเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยค่ะ This is enormous. I start with there are so many personal connections between Germans and Ukrainians and Germans and Russians. We are not a direct neighbor, but we're very close. It's only 2 hours from Berlin by flight to Ukraine. So we must remember that while we speak here, people are being attacked. There's a massive attack by 150,000 Russian soldiers on Ukraine. Women and children are sitting in the shelters, and many old Germans remember the war themselves. So all these memories come up for themselves. It's very emotional. Number two, many young Germans have never experienced a war. We thought we would have peace in Europe, and it shatters a lot of the things that we believed in for a long time. So it's a huge Caesar. It's a huge change for Germany. And Ukraine probably feel isolated as a country in Europe at the moment. Do you think Western countries of Europe can help or show more united support for Ukraine at this very juncture? Yes, and we have been doing that. Ukraine is not a member of a military alliance, so it was clear for the Russians that there would not be NATO troops in Ukraine. The whole thing was said like, oh, NATO is going to go there. We feel threatened. So we might as well go there military on our own. But Germany has been consistently supporting Ukraine. The EU has been consistently supporting Ukraine. And we will take a lot of steps to make sure that there's solidarity from symbolic steps, which are important, to very concrete measures. On the first day, Germany decided to cancel Nord Stream 2. We decided now to also put in place a lot of economic sanctions, and Germany has tried for years and years and years to be part of a Russia story, to be part of a Russian success story. Russia is a very important partner for us economically, culturally, and from other points of view, an energy partner. So we are paying a lot of money, but this is nothing in comparison to the Ukrainians. They're paying with their lives. เอกอัครราชทูตเยอรมนีก็ย้ำนะคะว่าทาง EU เนี่ยไม่ได้เป็นพันธมิตรทางการทหารและก็เรื่องพันธมิตรทางการทหารเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะคะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับความเป็นยูเครนที่เป็นสมาชิกหรือยังไม่เป็นสมาชิกของ NATO ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องเปราะบางสำหรับยูเครนในช่วงเวลานี้ค่ะใช่ครับขณะที่ทางเอกอัครราชทูต
EU ประจำประเทศไทยก็ย้ำนะคะว่าอยากที่จะเห็นแนวทางการแก้ปัญหาทางการทูตโดยเฉพาะผ่านช่องทางของสหประชาชาติผ่านกฎบัตรของสหประชาชาตินะคะและก็มีความหวังค่ะว่าการยกระดับมาตรการคว่ำบาตรของ EU ต่อรัสเซียจะเป็นหนึ่งในแนวทางที่จะช่วยยุติการสู้รบในครั้งนี้ได้ค่ะดิฉันได้สัมภาษณ์เอกอัครราชทูต EU ประจำประเทศไทยในประเด็นนี้ค่ะ Second point is that the European Union is not a military alliance. Third point is that the European Union already this week has taken significant sanctions against Russia after the decree to recognize these two areas, Donetsk and Luhansk, as independent republics by the Russian parliament. But right now, a far weightier package of sanctions is being discussed as we speak right now in Brussels. And these sanctions represent the unity of the European Union. 27 European countries are deciding on the details of a package which yesterday their leaders agreed in principle. 27 European sovereign states acting in unity. These measures will target the financial sector, they'll have impact on energy, on transport, on export controls. They're designed to show to Russia the very, very high economic cost of waging this war. And we hope, of course, that even at this very late stage, that Russia would pull back and unconditionally leave Ukraine. But that is the European Union response.